Halo teman-teman. Hai, kamu bilang dulu sama teman. Halaman, saya mau makan ini. Ini mainan apa? Ya api. Kereta api. Oke, ini adalah Thomas Train Set, yaitu mainan kereta api yang udah ada apanya ini? Jalan kereta api namanya apa? Hah? Rel. Apa? Rel. Oke, yuk kita buka yuk. Raya yang buka. Mau buka paket yuk. Oh, lihat. Jadi teman-teman, kita rakit relnya dulu. Ini relnya, ada yang melengkung, ada yang lurus. Ini teman-teman, kita rakit teman-teman. Ini gini dek, ya dek, merakitnya. Oh, dia seperti ini teman-teman, mengunci tuh. Nanti kita kuncikan seperti ini, krek. Nah, sudah jadi. Nanti kita akan menjadikan ini relnya menjadi seperti apa ini teman-teman. Oh, ini 4 berarti nanti bentuknya akan menjadi Satu. seperti melingkar seperti ini teman-teman. Nih, tuh nih. Nih. Nih sambungin. Nih Raya, ini sambungin, lihat ya caranya ya. Tuh dorong, Raya yang dorong. Wah, pinter ya. Oke, terus ini lurus, ini didorong juga ya. Raya dorong nih, tuh 2, gak, pinter. Terus ini ya, Raya dorong lagi, sebentar, tuh 2, dipasin dulu. Agak susah ya, harus pas ya teman-teman. Tuh 2, 3, aduh keliru. Oke, terus terakhir ini ya, ini sudah jadi relnya. Ini bisa dibalik, oh nggak bisa, jadi yang atas yang ada teksturnya ini ya. Oke, setelah itu kita rakit keretanya mana yang namanya ini, kepalanya kereta api namanya apa? Lokomotif. Oke, lokomotifnya kita isi dengan baterai ya teman-teman ya. Ini. Ya, itu kita isi, ini ada positif negatif ya. Kalau baterai itu yang positif yang ada cenulannya. Oke, kita rakit. Nah, ini kita putar. Oh, ini saklarnya nanti ya. Oke, kita pasang sekarang ya teman-teman. Kita pasang teman-teman. Nanti ini sebagai lokomotifnya teman-teman. Jadi nanti akan menarik kereta yang di belakangnya. Oke, ini di depan. Nah, yang belakangnya mana teman-teman? Oh, ini di belakangnya teman-teman. Ini belakangnya lagi atau seperti apa ini teman-teman? Ini enggak ada gandengannya ini. Sebentar teman-teman. Wah, teman-teman, kereta apinya sudah jalan teman-teman. Wah, cepat sekali teman-teman kereta apinya teman-teman. Wah, wah ya. Oh, bagus. Ini kita bisa geser-geser teman-teman. Kereta api listrik ini teman-teman. Wah, beri tepuk tangan dulu. Nggak bisa. Ini aku nyaman. Bagus ya teman-teman. Kayak api, ya api. Oh, ini masanya harus lurus dulu teman-teman biar enak ya. Oke. Oh, ini harus di dalam rel ya teman-teman. 1, 2, 3. Duk. Wah. Yes. Coba ada yang kereta api yang rusak-rusak, kita sambung belakangnya bisa loh teman-teman. Enak ora?
Juga ya, oke. Ini namanya kereta api barang alias untuk membawa barang atau membawa batu bara juga bisa. Stop, stop, sudah sampai stasiun terdekat. Sip. Ya, stop. Boleh. Demikian teman-teman. Tetap tersenyum, ceria setiap hari. Hore!